Kondén nak mati atma. Ini ngidang mai. Oh, nak sakti jangan ngidang mai ngiring Bagong Gedé Urat Empat. An gedé, gedé. Aduh, ganteng orang. Eh, mesugi malu, cén ganteng. Déké. Aduh, masih orang ganteng. Aduh, ya kan, kan rayu dan dompet kok nak ganteng. Besar, mana bahasa ibu orang? Besar, itu kan penasaran. Oh, tegal penasaran. Wih, berjamur ke si Pulau Barat, wih. Eh, Bang Raga uning niki. Niki jamur katulistiwa. Oh. Aduh. Eh, udah kenyekit kéto gigi lomo. Cara boneka bodoh. Beli tiang cemburu karena beli ngelah timpal baru. Libur cuma aku libur. Tiang takut aliang beli madu. Ayam terangnya deh. Ning, ning anjing sarat mone. Ada beli, yang demen dia beli, beli. Demen beli. Beli. Demen beli. Oh, demen ya, nih. Ah, beli. Oh, gitu. Ngalih nak payas yang bija ngalih body seksi kéné dong. Pasti koné mati ini tadi mangku sih. Ah, awak. Adi orang Cieto. Mengkonya jeruk putih, kan? Yang nak suba bersih. Suba bersih? Ah, oh. Bidan sing itu. Demikian, ya. Dak nawang. Dot. Bidan beli. Ogané tiang di nu bajang sing ada. Zaman Covid jani alih-alih kéweh. Oh. Adi bakat permisi. Gua musuh-musuh naé ngomongé. Cang alergi anak musuh-musuh nih. Alergi gitu naé. Energi. Nah, nah, ngomong apa itu ngomong? Yang madagang. Oh, madagang. Bener. Dagang apa? Ah, yang madagang dini nak mapatok. Dot yang lantas empang lain. Ah. Ngalih yang balian. Oh, banyak lain dagangan nih. Bener. Ngalih balian. Ah. Ngalih penglantih ada. Ah. Betul. Engké, engké. Apa yang ada penglantih liu, Pak, nih, Pak? Ada, oh, iya. Oh, sehat koné. Oh, ngalih penglantih. Ah, apa yang ngalih penglantih sing lho. Ah. Liu matuna-tuna, teka mau belanja saling seluk, ya mau belanja dagang yang lain. Oh, dagangané seluk kok. Dagangan yang Oh, dagangan seluk kok. Ah. Oh, dagangan seluk kok. Ada. Dagangané. Dagangané. Oh, dagangané. Apa men kadok adi nyak seluk-seluk kok gitu. Ada nak liu yang mau dagang, makejang bang yang nyambil penman susuk. Iya. Oh, apa men ada? Liu sing dadi orang. Lah ati teh mau makenyang gitu. Antos né jawabané. Dagangan apa sing dadi orang? Iki ada nak mau belanja ini dadi orang. Promosi apa ya? Promosi apa? Eh, iya, nak mau dagang mungkin promosi. Yang ngadep kéné, ngadep kéné. Oh, iya, ganteng yang mau dagang roti. Oh, roti. Ah. Roti apa? Pedagang jaja gitu. Dagang jaja misi coklat, guys. Eh, raga udah nyoba jaja coklat? Iya. Yang mau tanya sekat. Baik, mau mati tuh masih ngapa jaja coklat? Apa tas kata liu nak beli dagangan yang kembung memesan yang ni? Udah, udah, tak sing ngerti dagangan. Biasanya kan ané mau belanja kembung wareg kan tadi dagangnya kembung. Mungkin tuh maksudnya nak. Yang saya ngerti, aku ane jawab nah. Nah. Bahasa yang Engkéné jak matakon. Ya, ya suud kembung to misi panak, pepes yang bapanak yang ni. Oh, baru tak ngerti. Engké. Pedagang. Oh. Beli, pepes lah kan panakné. Apa, Bang? Makuret, makuret. Tapi asalnya apa, Bang? Apa kita, Bang? Oh, aneh. Ada, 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 ada. Engké. Patis, tis, tis. Batis, tek, tek. Eh, mau kata utang yang panak yang ni. Oh, utang panak. Ah, kanti ba umur yang atas sang duang asa, nanggu ben 30, ben lima. 55 tadi tu. Hah? 55. Berdua. Berdua, berdua. Paus tu 55. Iya, ben lah tunangan tunangan. Wah, udah. Berdua nu lah tunangan. Ngalih berondong. Bayangan berondong ada sing kena. Juang ya ngantena. Oh, juang aja berondong. Ah, yang nu demen madagang, ngopah matuai. Ngopah aja matuai. Ah. Ikan banyak ngopah. Sing bang yang madagang. Oh, sing bang madagang. Ah. Cun ada roti kita. Bedak yang aliang yang penang nek ke balian. Oh, ben ngalih. Ah. Ben ngalih balian. Ah. Banyak yonya, kurang sing bani, matua sing bani. Kalau kene babeli. Eh! Limo ngoyong nek. Kengken to ya ngetur otane, ya kagak alon. Nah, nyaro. Nonyon piaran darah ulet. Oh. Beh. Tuh, momen belingan gitu, Bu. Oh, momen belingan. Ah, liu pelih tugas nu idup to. Ngalih pengelelante. Medagang sing patut adep-adep. Oh. Momen belingan. Jero, neng ranang tiang sakit ati tiang ubar kaum jero. Lengkap, lengkap penderitaan aku. Bendan kayang nu mites ke ben mak kaya gitu nah. Jero, nak sampun nika konyang ponak tiang teka. Nek dong dong, mas mas nak dong bekel lemba mati dong. Nah, jani bawa satone. Oloh keldot kecunduk kelawan ajin olohna Sang Hyang Brahma. Nah. Ija linggih kita ne. Awak. Karena apa lemeng? Ada. Ah. Sang Hyang Brahma linggih itu Brahma Loka betul. Ah, iya, nawang. Ija to. Ne jalane kema. Ah, nepuk ni tu bypass kema. Ah, suatu muter kema. Tinggi. Ah, cara ketekong pentil. Aduh, ya ning namanya ngadu ke lemah. Kan ni mempang ni. Jero tulungan tiang jero. Nah, ketulungan, ketulungan. Ada tiang kanunin jero, ada sakit tiang jero. Nah, dia ngomong bang sing sakit ya. Nah, nah, tahu tak dia tulung aja. Ada. Ganteng jero tawang tiang ada nah. Nah, nah, kok tulung kenapa sih? Ayo, jero tulungan jero. Nah, lihat, berjalan, berjalan. Oloh sing atma né oloh manusa mata. Adi bengkung orang oloh ni. Oloh sing atma né, sing atma manusa oloh né. Kebuan tiang, tetujon tiang teka mai ka Brahma Loka sing ngalih mula bakal metut uri lampah ajin tiang né. Ada. Ada. Aji Nanang. Bapak. Ning rupaka dewek tiange. Ada. Nah, ini Sang Hyang Brahma ning ae oloh ne, ning ati oloh. Wah. Wah. Boboten, tamahkan pensiun di mana? Ada. Coba periksa catatan Gusti Tiang, bendan kal mati. Nah. Ki mau mati nih. Nih. Mati mau mati. Saya bangun. Karpet bone. Saya nggak ada mencatat itu. Oh. Ya, lalu. Percaya Sang Hyang Suratmo. Sang Hyang Suratmo tukang tuang untuk mati. Lan jingak, kami jingak kecatat ae numun. Bentar. Cupak. Wah, anom kudu cupak. Cucu, cucu, cucu. Cucu, cucu, saya cucu ibu. Ini kok gendeng. Cupak. Ah, ada, ini, ini, ini. Bukan percaya. Dari saya datang balik kandang yang di loko. Terus, yén buat tujuan uluh mai ka swargan, cara saduang uluh pisan, mula pangalih Sang Hyang Brahma. Lo linggihné warna barak. Nyak cara lo barak masih. Apa lek? Kalau gembong nyak sekan onya kacau. Yang sama kena dia kena kebun apa ya tuh. Tur maning uluh suba matur. Beli sampun kapicayang. Kok aku lihat tuh jadi sang bongbongan takut. Minab panugrahan Ida marupa sayaka majeng marupa napi punika? Sing jadi lén marupa ali-ali bungkung. Marupa ali-ali. Yén asapunika ngiring. Au tak. Manut gelis. Tengah bayuné. Adi. Wah, kekening keratan, cai. Kiki. Dautan. Adi malu manduké, rebut ya adi adi kalau bang sida aja wali mai. Coba mirip cai merasa andel. Kadén mara suba kutang waké cai kenyaman. Duaning titiang taler sampun polih nunas ica malih. Wagiri wastu mangkin titiang janji prasida. Prajanjian ipun nikala pematan. Kami yang titiang. Ini nah. Yo malu ibu kerja, kerja, kerja. Yén pidan saja waktu kalah lawan ibu, lawan ibu. Mirip Bu Indri né, ané pidan benjol kan. Jani lah, kan, masih ada macam-macam bicara. Hai, kerangka. Duriunan peda jinak. Lan sambungan kancut tadi. Sambungan lakar mati anak. Ya, ya, saya apa, saya? Hanya sami yang tinggal sakti, teman. Kalau becik, becik, Ratu. Ada cai ngawatian pekak wakéné. Ditya kala benalu. Iya, iya, wakéné ditya kala ijo. Kéwala jani dia. Tusing lakar ngidang cai ngawatian. Ané madan ditya kala mawataka. Sing menget ya, kepastiané supada di limané cupak. Ya, sampun itu ya, ya. Apa? Hah? Siapa yang kena sini? Né mula pican Ida Sang Hyang Brahma, ajin kolon itu di Brahma to. Wéh. Tadi jani mula patut panumayan cai bangka. Lén kapen to, ulian bungkungné, ulian pican Ida Yayi, beli bakal patuh warnan beliné, oban beli kawan adi. Penjuru bagus dan raja. Nah, dados presiden dalam bisa beli dadi nyeruti dados nak bagus, bagus karo adi. Nak kéto pinunas ibu, Ring Ida Sang Hyang Brahma. Asapunika pican Ida Betara Bali. Ida Hyang. Ida Hyang, Ida Hyang. Nah, da Déwa ngorta kok kéto. Mula tuah kapatut beli matulung kelawan ipah beliné. Beli manubagya adi suba sida kacunduk ané atep kelawan yadi atang. Nénten malih titiang ngaturang suksmaning mantra. Duaning sangkaning pican Ida Betara Brahma. Ajak tular manyangga kawasan. Duh, mula seni utaman beli. Lan suba kéto. Suba nganyep satu rene. Lan mapamit jani.